Hello guys! Welcome to my mini vlog. May kasama pala ako dito mag-mini vlog ay si Tala. Kami ay magbibideo ng writing tablet. Pinatawag po namin siyang tablet. Yan. Fake tablet po yan. Tapos yung tatak niya po, Cherry Mobile. Fake din lang po yung logo kasi fake lang po yung tablet. Fake. Tapos tanggalin muna natin yung pen. May tablet yung pen niya at siya po yung nagsisilbi na pangsulat. Yan. Kaya po writing tablet. Pero iba siya magkulay. Ganyan po. Kulay green po yung color ng pagsulat. Yan. Kita niyo na yung color kasi madilaw na. Yan po. Tapos, pwede po siyang ilak. Yan. Ilak niya. Ganyan po yung pag-lock. Tapos, ganito yung pong pag-open. Yan. Open lang natin guys. Yan. And then, ito yung pang-delete. Ito, click nyo lang to, madidelete na to. Yan. Di ba guys, na-delete na? So, ayun lang po. Goodbye! Bye! See you to my next mini vlog. With my other friends. Bye! We miss you.